peb de txiv duaj ntau tag kis yuav pais tab laj na. Ces muab nws tsaug coj los nchuav tso qhov no na. Wb tseem tsaug tas zog na, tseem tshuav ib hnab no, ib nta hnab no thiab. Tseem tshuav lub kawm tim no ib pheej kawm thiab na. Tsaug ntawd nqa coj hliv rau ntawd. Cov txiv duaj txuas qab qab zib xwb na. Xyoo no mas txiv duaj ci ncw tshaj plaws xyoo no na. Cov muam phooj ywg lauj, cov me nyab nus, niam tais yawm txiv, nej sawv daws nyob deb tag nrho no muaj kab mob, nej tsis tau nrog kuv noj li os. Cov me nyab nus qab qab zib na, nej tsis tau nrog peb noj, noj li na rau kuv tias xyoo no muaj kab mob ces xa tawm tsis tau pais rau nram yees li ces yeej tsis los noj li na. Tas, tas rau es no phiab no tshuav qhov koj tso, ib tsaug tas tso, tshuav ib pheej kawm niam xwb na, ces tsaug tas thiab no ces tau na. Ntxim qab heev li os. Tau lawm yom. Tsaug tag na. Lawv ib muam pawg ib yam no. Qhib qhov rooj tsis zoo qhib qhov rooj heev. Ib muam pawg no tag kis muab tsaug no ces mam muab, tag kis yuav mus tab laj no ces mam li muab ntim rau hauv hnab ces mam li ev pais na. Qab qab zib heev na. Es puag pem roob toj siab los tab sis mas cov txiv duaj txuas ces txuas puag pem roob ces qab qab zib ces xub siav dua cov nyob nram chaw qis no.